beli pulsa. Ceki ya, yuk. Duh, nang duit, euy. 1, 2, 3, Oh no. 4, 5, 6, 7, 8. Hah? Yang dewa ya mah. Oh no. Sian, sama kayak. Cokotnya, iya sih. Tadi cokotnya aja. Bobok. Dan duit aing di kamana kan? Bapak. Ayo ayo, enggak kan? Kemana ya, Pak? Ayo, di bumi. Masih kayaknya karena cowet masih. Kacang gua kacang. Terus suami kena kacang lagi. Suami urun. Ayo dagang naon ayeuna? Boko itu mas lo. Terus lami kana bobok jeung bas. Sampai 4 tahun. Oh, benar ya. 4 tahun. Toge kumaha toge? Sum ya lah teuing mah. Toge. Teu payu toge teh. Toge wa toge. Toge geus lila itu bener kan kana toge. Geuning setelah ditanyakeun. Oh, yang apa we? Teu payu ka toge mah wa. Tuh payu sih udah lumayan padahal mau payu kana toge. Wah. Tahu. Aisyah benar. Pahadiuk wa. Aduh. Udah. Goblok. Bolong. Dengok. Duh. Ya sama celaka lah diukinya kan. Lumayan mah ya. Urusan batu lah ya di pos kambing dah ini. Sepi namanya. Mana duit aing tuh? Naon? Duit aing. Naon? Duit. Syok naon. Naon sia umpat tadi aing. Santai sia duit. Naon duit sia? Yang ngir goblok. Tangkis. Bro, jangan lupa tonton terus Monjol TV. Anak-anak Monjol beraksi gila-gilaan. Jangan lupa klik komen, subrek di Monjol TV. Oke.